Самый улахан конкурентмыт бу урбаанньыктарга, особенно Саха сиригэр, севернер бюджет. Тоҕо? Бюджет. Конкурент. Конкуренты наши. Хайдах конкуреннар? Тоҕо диэтэр булана биһи били наһаа элбэх киһи үлэлиэн баҕарар биһиэхэ. А то били мин миэхэ эрэ диэбэппин вообще предпринимательлерга, урбаанньыктарга. Ону хамнастаах отделлар үлээн кэлиэхтэрин мааматтар. Ону булана кинер тугу били стабильность отпускной, социальный ити тугун хэп наһаа ити ити наһаа улахан. Ону мин санаабар булана Советский Союз кэмигэр плановый экономика эрдэҕинэ Россия Советский Союз плановый экономикаҕа олорор кэмигэр толкуйдаммыт ити северная надбавка, ити барыта, ити же проездной, игин барыта. Ол кэмҥэ толкуйдаммыт, билин биһиэхэ наһаа мэһэй, биһи атаан проездной төлүүр суох. Эп олин булана мин санаабар ол бюджетниктер эрэ буолбакка, вообще эн хотугу сиргэ олорор буоллаххына дьиҥинэн да эн вообще саха сиригэр олорор буоллаххына ханнык баар олохтоох бары инэн туһаныахтаахтар диэн сөп бары проездной төлөөн барыларга билин чүөбайтык ити субсидированный авиабилет диэн буолла төлөөн тэбии кыралаан оҕолорбутун үлэһиттербитин ыытабыт ити эмиэ улахан көмө сөп оннук буоллаҕына биһиэхэ били талаһаллабыт биһи үлэһиттербит биһи үлэһиттербит иһин биир буола бюджетка баран үлэлиир дуу или ханнык эрэ хөбүлүүр тэрилтэтигэр баран үлэлиир дуу Оччо кини тэбистэн социальнай гарантиялаах буоллаҕына, оччоҕуна ол ити тэҥнэбил өттүгэр ол иһин биир, конечно, бюджет тэрилтэтэ, уну эн тэрилтэҥ араас-араас буоллахтара. Ол иһин оччоҕуна бу художество өттүгэр бу оҥорон таһаарар тэрилтэлэргэ итиннэ туора өйөбүл, эбии өйөбүл токуйдуохтаабыт.